Happy Sunday ci-in ah tuni-in ah a thakin ah Topa Jesu min tawh kimuak masa hang. Tuni zong Pasian hong hehpihna tawh i vante behlap to, sem to ahih manin ah tawmcik khat zong i zekai to a, a zekai i hangin ah zekaina hoih ahih manin a nuamzaw in ah i biakinn sung i zat theih nading, i vante zong a hoih semsem nading cih lunggulhna tawh tawmcik khat tuni pen minit 10 tang zekai hi hang. Ahi zongin ah tuni-in ah Pasian kammal i gen ding a tom a sau kilamdang lo ding a, Topa in ah i pawlpi mi ciat, i pawlpi mite hi ta leh koi gam koi gam panin ah a za ngai mi ta dingin a thakin ah ama kammal aw nem hong ging ding hi ci-in ah kipulak nuam hi hang. Topa in ah thupha hong pia hen. Kalsim in ah i pulak mah bangin ah Topa hoihna pulak ding hi hang. Lai Siangtho in ah i mukgah, i kam in ah i paukhiat bangbang ki-at ci ahih manin, tuni-in ah i nuntakna sungah a hoih i at nop leh a tam theithei Topa hoihna pulak ding hi hang. Topa hoih hi kei tungah, khat, nih, thum. Topa hoih hi kei tungah, Topa hoih hi ka innkuan sungah, Topa hoih hi ka nasepna ah, Topa hoih hi ka masuan ah, Topa hoih hi a pawlpi sungah. Halleluiah. A thakin ah Topa hoihna in ah mimal kim hong tuam hen la, Topa hoihna in ah hong makaih ngiat ta hen ci-in ah thu masa ah kipulak nuam hi hang. Nung nipi-in ah bang thu gen ahi hiam cih leh i Lai Siangtho bulphuh Joshua a lian 6na hi a, Joshua a lian 6na sungah a tomin gen ni ci leng Israel mite in ah Jericho a lakna thu ahi hi. Tua in ah Jericho i cih pen i nuntakna sungah ei a dingin ah i nuntakna hong dal, i maban hong dal kulhpi, i nuntakna sungah haksatna lungkhamna hong tun mate cih bangin ah Jericho kulhpi pen nang le kei a dingin ah i maban i kalsuan nading hong khak kulhpi bangin ngaihsun a, tua kulhpi pen mihing tha tawh a kinawk zo lo ding. Nung nipi-in ah tua kulh i a zaina, a liatna, a sahna cihte gen khin hi hang. Mihing tha tawh a piang zo mahmah lo ding thu hi a, Topa Pasian in na hong sep kei leh galsiamna le a vui a tang tawh Jericho pen a kisim zo ding dinmun hi lo hi. Ahi zongin ah Pasian in ah Israel mite ompih ahih manin nung nipi-in ah haksatnate tungah gualzawhna bangci ngah ding cih i thulupi hi. In tua sungah thu khatna i gen a, i gen masak ah bang gen hiam cih leh Pasian tawh limtakin a kizopna, ahih kei leh a pawlpi tawh limtakin a kizopna tawh Pasian na lamdang sepnate i mu ding hi. Tua bangin ah Topa i zop to a, tua ciangin ah i pawlpi mite tawh a phei lamah i kizop tak ciangin i mai-ah Jericho kulhpi bangzah takin ah muanhuai lian ta leh tua khempeuh Pasian vangliatna in ah cimsak a, hiam le temte, nam le temte, thaltangte zat lohsa in ah Jericho kulhpi kicim hi cih thu i gen hi. Tua ahih manin ah Pasian nasepna le a lamdang, mihing sep zawh loh, mihingte sep theih loh ding na lamdang hong pian nadingin ah kizopna nak thupi mahmah hi. Tunglamah Pasian tawh kizopna a thupi pen hi a, tunglamah Pasian tawh a kizom takpite a phei lamin ah zong a pawlpi mite tawh kizom hi. A phei lamin ah zong mite tawh kizopna om hi. Tua ahih manin ah kizopna limtakin ah i ngaihsut a, i thupi sim leh haksatnate tungah gualzawhna hi ci-in ah nung nipi-in ah thu khatna i gen ahi hi. In tuni-in ah haksatnate tungah gualzawhna bangci ngah ding cih tawh kisai-in ah a thu nihna i gen nop bang hiam cih leh, thungahna le thungahnate zuihna tawh gualzawhna kingah hi. Thungahna i cih tak ciangin ah mi khatpeuh in, na makai khatpeuh in ah tua va la sin aw, tua va sem sin aw, va pai sin aw, hong cih thu i manna tungtawnin ah gualzawhna kingah hi cih thu ahi hi. A tomin gen ni ci lehang thumanna hi. Mi gualzo, mi lawhcing i cihte pen a tamzaw a na thumangte mah na na hi hi ve. Kum 5 khawng pha i thu khawng nial pah phangphangte pen naupang ahih hangin ah muamkhum khat i piak ding nangawn zong kipia nuam lo thei mawk ahi ve. Ahi zongin ah i sawl ahi zongin ah i cih khat thu hong man tak ciangin ah nei lo sasa in ah amah a dingin ah muamkhum neng khat ahi zongin ah i vak suk i vak to tak ciangin ah a lungkim nadingin ah, a lungdam nadingin ah bang hiam aw khat kipuak nuam hi. Tua hi tak ciangin ah thumanna pen haksatnate, lungkhamnate, Jericho kulhpite a kicip nading a chet nihna ah thumanna hi ci-in ah pulak nuam hi hang. Lai Siangtho i sim dingin ah Joshua a lian 6 a neu 7na le 8na hong sim ning. Tua ciangin amah in mite kiangah, mainawtin pai un, khuapi kimkotah pai unla, Topa thuciamna singkuang mai-ah hiamtawite paisak un, a ci hi. Tua ciangin mite a thupiak bangin Topa mai-ah a pai tutal ki, sorry, Topa mai-ah a pai tutal ki peng 20 a tawi siampi sagihte mainawtin pai-in peng 20 tum uh a, Topa thuciamna singkuang in amaute zui hi, ci hi. I simna kammal tungtawnin ah Topa in tuni-in ah a thakin ah mimal kim hong hopih ta hen. Tua i Lai Siangtho simna oltakin ah khatvei sim pha-in ah ngaihsun kawmkawmin sim lehang bang thu kimu hiam cih leh, Jericho kulhpi a kicip theih nadingin ah Pasian i lamlahna thu hi a, tua lamlahna zui-a Israel mite a gamtat leh den a i gensa hi. Thauvui thautangte kisam lo sa-in ah Topa in ah amaute khut sungah gualzawhna pia ding hi. Joshua sungah zong hih Jericho kulhpi le a sungah mi thahatte nangma sungah kong pia khin zo hi ci nung nipi i gen khitsa hi. Ahi zongin tua piak ding galhangte, mi thahatte, Jericho hauhnate pen bangci danin ah Israel mite in ngah thei ding hiam cih leh, Pasian i lamlahna, Pasian i lampiah mipung limtakin a zuih uh a, veilam a pial nading uh a pial ding, taklam a pial un a cih leh pial ding, tangtakin pai un a cih leh tangtaka a pai a, tua bangin a thumanna in amaute ding gualzawhna maw, gualzawh nading lampi hi ci-in ah gen hi hang. Tua ciangin ah hih kulhpi a cip nadingin ah Israel mite in ah a zuih ding uh ma a chet hon khat zong nung nipi in ah gen khin hi hang. Gentehna khatna ah ni khat in ah khatvei ta Jericho kulh na kimvel ding uh hi maw. Tua khit ciangin ah ni guk sung, a ni sagih ni-in ah sagih vei cihte nung nipi in ah zong tampi tak gen khin hi hang. In tuni in ah tua tawh a kizom mah in ah bang thu mu hiam cih leh, tua kulhpi a kicip nadingin Israel mite in ah Pasian kiang pan ah a thungahna uh, Pasian i sawl, Pasian i piak zuih dingte limtakah a zuih ding uh a thupi pen hi. Tua in ah bangteng zui ding hiam cih leh, mainawtin pai un ci hi ve. Mainawtin pai un. Thu um mite nuntakna limlim pen a nung kikkik ding nam hi lo in ah a mainawt ding namte hi ve. Israel mite kum 40 sung Kanaan gam tung lo in ah kum 40 sung gampalak a kikimvelna uh pen mainawt ngei lo maw. Mainawt ngei lo, kikimvel, kikimvel mawk ahih manin ah ni tawmvei sungah tun ding pen kum 40 sung gampalak a om cih mawk pen a mailam uh nawt ngei lo, a paina sa teng vuah paipai ahih manin, tua in ah kum tampi tak gamlak nuntakna sungah zekai tuamsak mahmah cih hong musak hi. Tua in ah i Khristian nuntakna pen mainawt ding cih ciangin ah khangto ding cihna hi ve. Tuni a pen tuni a lo, zing ciangin ah a lianzaw, mai kum ciangin a sangzaw. Gentehna bangin ah biakinn a sumpi khiat ciangin ah, tukum 2021 kum in ah na kikhop simin ah na sehsuah ahi lo sumpi na khiat ciang pek nga bang na khiat ahih leh mai kum ciangin ah 10 bang khia uh. Tua pen khantohna mainawtna hi. A 100 na khang zo kei zongin ah tukum a pek nga na khiatna pan pek khat bek khan lecin, tua pen Khristian mite in nuntak zia hi ve. Tukum a zong pek nga khia, mai kum ciang zong pek nga khia i cih tak ciangin ah i nuntakna khangto lo cihna hi ve maw, khangto lo. Tua in ah i nuntakna kilam sangin ah kal thakhat i suan nop leh nang tawh a kipan ding na hi ve. Nang tawh kipan ding, tukum buang kalsim in ah Pasian in ah pek nga tah hong khiasak zo ahih manin, mai kum ciang peuhmah pek guk, pek sagih, pek giat, pek kua, pek 10 beek nang le nang na kizawhzah, na up na zah ki-ap ding ci-in ah thu ngen ding na hi ve. Ei Malaysia khong a om pawl bang bel a tamzaw kikhawm thei lo hi ve. Na kikhop theih loh mana sumpi pia lo cih ding hi zenzen lo hi. Biakinn na tun loh manin ah sumpi khiat khawng khawl ding hi zenzen lo hi. Nang le nang in ah biakna tau lam ding ci-in ah, na inn sungah bunghawm khat, lawm bawm khat koih ding ci-in ah, sehsuah bawm koih ding ci-in ah, sumpi bawm koih ding ci-in ah, mission bawm koih ding hi teh. Tua bangin ah nang le nang biakinn tawh gamlapi ah na om kha phial zongin, tua banga na hih ciatciat leh na biakpiakna tau nungta ding a, tukum sangin ah mai kum ciangin ah Topa in ah a zah tampi in ah hong khangtosak zaw ding hi. Tua ahih manin ah kisin in na up kei leh, biakinn la tung khang in ah, biakinn tawh la kigamla hang in ah, sumpi zong kisam kei e, bangmah zong khen kei kul kei e, na cih leh na nuntakna pen kikhel ngei lo ding, khanto sangin ah kiamsuk lam manawh ding na hi ve. Leitung nuntakna i cih pen a khangtoto, a khangtoto ding a Pasian hong bawl hi a, Pasian in tua dingin ah i sungah, nungkum lam a i gen mah bang i sungah software hong koihsa hi. Tua na software te na zat leh nang khangto thei ding na hi ve. Na computer sungah software hoih tampipi om hangin ah, a om hangin ah, zang kei lecin a mawkna hi lai ve. Na zat leh pilna, na pilna, na theihna kibehlap ding a, na theihnopna nangawn kibehlap ding ahi ve. Tua banga na sinto, na sinto tak ciang nang pen mite theih loh kal in ah mipil khat a suak na hi ve maw? Mi theih loh khat a thei hi mawk na hi ve. Tua mah bangin i nuntakna sungah Pasian in ah amah tawh kizop nading, khanto nading software pen a dim a hong koihsaksa hi a, tua na software te na zat ding ahi ve. Na sehsuah piak ding pen thei na hi ve, a yang pia nuam lo maw? Biakinn zong tung kha nge cih tawh, ahih kei leh kigamla nge cih tawh om ziau in ah pia ngei lo, sumpi zong kikhawm thei lai khang in ah pia dah mai ni e, ci lel in ah hih ci koihsuk in ah piak ding a koih lo, piak ding a ngaihsun thei lo. I nuntakna kilamdang ding a, zan ni sangin ah tuni, tukal sangin ah maikal, tukha sangin ah maikha, tukum sangin ah maikum, kilamdanna, kikhelna, khantona hoihzaw level thak ah i kalsuan nop leh tua banga i ngaihsut ding thupi a, nang le nang in ah Pasian in ngaihsut theihna hong pia a, tua ngaihsut theihna pen Pasian tawh kizopna na zat leh nang a dingin ah na nuntakna sung a mainawt hi ci-in ah, Halleluiah. A mainawt hi ci-in ah na gel theih nai loh na hoih tampi tak Pasian in hong pia ding hi zen ahi ve. Nangman mahmah, kei nuntakna mahmah zong ka sin tampi tak om hi. Na khut zep den a, na tuttut leh tua tawh pilna zong om ngei lo, siamna zong om ngei lo, khantohna zong om ngei lo. Ahi zongin tawmkhat nong na khut khong hong gamtang a, hong paikhia nuam in ah thu le la na theihsa teng nong zat nop tak ciangin ah, a dang a thak zaw, a hoih zaw khat theihnopna lungsim Topa in hong guan a, tua in ah thu hong zongsak, tua in ah thu hong kansak, tua in ah na khe hong zang, na khut hong zang, na ngaihsutna hong zang, na mitte hong zat, hong zatsak in ah, nang pen tua dan a na om leh na theih loh kal mah in ah na mailam nawt ah a paipai na hi ve. Halleluiah. Mailam nawt ah a paipai na hi ve. Tua hi tak ciangin ah Pasian in ah Joshua tungah a gen kammal, tua ciangin amah in mite kiangah mainawt in pai in. Halleluiah. Mainawt in pai un ci man ahi. A mainawt ding a sawl kuate hiam cih leh Israel mite ahi ve. A ban a simsuk lai ang. Khuapi kimkot ah pai unla, Topa thuciamna singkuang mai-ah hiamtawi mite paisak un a ci hi, ci hi ve. Topa i lamlahna bang hiam cih leh, koi lamah pai ding hiam cih leh, khuapi kimkot ah pai ding. Tua pen Pasian in na lamdang bawl nuam lua ahih ciangin a, leitungah piansen muh mate, a mite kithawikholhna, a mite kiginkholhna limtakin a piakna ahi ve. A zenzen na Pasian na lamdang bawl thei kei, a lian a neu bawl thei lua hi. Ahi zongin tua Israel mite in ah tua Jericho kulh a cih bangin ah na kimvel kei mawk lo, Pasian na lamdang bawl lo ding ahi ve. Piangsak tuan lo ding. A bawl thei lo maw? Nak bawl theih lua. Ahi zongin Pasian nang tawh kopin ah na lamdang bawl nuam hi bek ahi ve. Amah le ban bawl le ama ding bawl ding om nawn lo, amah Pasian hi ven. Ama ding bangmah bawl kisam lo. Nang a ding, kei a ding bawlsak nuam ahih manin, nang le kei mai-ah na lamdang a pian theih nadingin ah Topa amah kian bawl lo a, nang tawh kithuah in ah, ei tawh kithuah in ah, i pawlpi tawh kithuah in ah Topa na lamdang a bawl nuam hi bek ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin limtakin na vaikhak a, thuciamna singkuang mai-ah hiamtawi mite paisak un ci ve. Nung nipi gen mah bangin ah Pasian in na lamdang pum sep lo hi. Limtakin ah ngimna gelna tawh a sep ahi ve. Pasian gentak lo in ah hih inn kilamte en lecin a kimawk lam hi lo ahi ve. Ta innpi khat, innsangpi khat a kilam nadingin ah a lim tawh, a zaina, a golna, a sanna, limtakin ah a kawi kiukiau khat nangawn engineer te in ah limtakin ah a suaih khit ahi ve. Ei pawl in bel a kilam khit ciang mu pan. Ahi zongin ah engineering te in ah innpi a din taktak ma in ah amau a khut sung vuah maw, lai tungah, computer sungah mu khin ahi ve. Koi san takah kongvang kihong ding, koi san takah paren pah, koi san takah toilet mate, koi san takah bathroom, limtakin ah amau a muh khit tak ciangin ah ong lamkhia hi pan ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin Pasian in ah na lamdang nang tawh bawl nuam ahih manin nang hong sam ahi ve, nang hong makaih ahi ve, nang hong thuhilh maw, nang kiangah na man zawh khak leh Topa in ah lam hong lak ahi ve. Tua ahih manin a lamlahna bang hiam cih leh singkuang mai-ah hiamtawite paisak in ci ahi ve. Singkuang mai-ah, singkuang a cih pen bang hiam cih leh Pasian thuciamna singkuang hi a, a tomin ah Pasian ompihna ahi ve. Pasian kithuahpihna thukham singkuang. Tua mai-ah kuate pai ding? Hiamtawite paisak un ci ve. A banah bang na gen lai? Joshua in mite a thupiak bangin Topa mai-ah a pai tutalki pengkul a tawi siampi sagihte mainawt in pai in pengkul tum uh a ci ve. Halleluiah. Pasian in a pai vo no tu leh pum cih lo ahi ve. A paizia ding uh, khuapi a kimkotzia ding uh limtak na hilh a, Pasian ompihna thukham singkuang mah hiamtawite a pai khit ciangin ah siampi sagihte tutalki pengkul sagih tawikawmsa in ah, siampite pai ding uh a, bangci lai tua ciangin ah pengkul tum ding uh ci ve. Tua in ah nung nipi in ah i gensa om mah bangin ah pengkul tum ding pen siampite hi a, mate. Tua in ah nang pengkul tum ding hong kiseh kei, na mawk mul lo ding e. A pengkul pen nang zong nei kha mah ni teh, mate, ahi hang nang a mut ding hong kisawl lo hi ciah na pum mul lo ding. Bang hang hiam cih leh Pasian a limtakin ah Jericho kulhpi cimsak nuam, na lamdang bawl nuam ahih ciangin ah, hoihtakin ah kuaten bang sem ding, kuaten namtawi ding, kuaten pengkul tum ding cihte kipan ah limtakin ah Pasian ah geelna nei a, maw. A banah simsuk lai leng, Topa mai-ah siampi sagihte in ah pengkul tumin ah tawi ding uh a, maw. Topa thuciamna singkuang in amaute zui hi ci ve. Halleluiah. A buaihuai pen Topa thuciamna singkuang in ah hong zui kha lo ding, tua pen dahhuai mahmah hi. A mai-ah nam i tawi zongin ah, teipi i tawi zongin ah, maw, a mai-ah pengkulte i tum phial zongin ah, i nungah Topa kithuahpihna thukham singkuang in hong zui kei mawk leh i namtawite a mawkna hi, i pengkulte a mawkna hi. Tua hi tak ciangin ah i nungah thukham singkuang in hong zui hiam, aina, i nungah Pasian kithuahpihna in hong ompih hiam cih pen limtakin ah thupi, i ngaihsut ding pen thupi mahmah hi. Tua in ah i Lai Siangtho i hong gen pen tua dan hi in ah, en suk lai leng, Joshua in mite a thupiak bangin Topa mai-ah a pai tutalki pengkul a tawi siampi sagihte mainawt in pai in pengkul tum uh a ci ve. Hoihtak na ngai lai uh maw, a thupi mahmah Pasian geelna, ut bangbanga a kiom loh zia. Tua ciang Pasian na lamdang a bawl tak ciangin ah phit a lu a bawl gawp lo. Ken sem thei, ken hih thei, kei vanglian cih lampang in ah Pasian a sep loh zia, mihingte tawh khut kilen a nasem taktak ahihna pen hong musak hi. Tu na simsuk lai leng bang thu na gen hiam cih leh, tua i sim nunungah Topa thuciamna singkuang in amaute zui hi. A banah, a neu 10na, ahi hangin Joshua in mite thu pia in, maw, hih takah a thupi mahmah khat Joshua in bang gen, awng un, ci-a kong sawl hun matengin note awng loin, tua teng ahi ve, i zawh lohna pen ei pawl in ah, Joshua in ah Pasian tungtawn a thuzak pen pum ut hun hun a awng ding cih bang hi lo, ut hun hun a pai ding, ut hun hun a khawl ding cih bang hi lo. Joshua in bang na ci, awng un, ci-a kong sawl hun matengin note awng loin ci ve. Halleluiah. Topa in hong telsiamsak ta hen. Ei pawl pen thangah vanglak leng kikham zo lo, awt a ci-a awng. Thangah kivanglak leh i mai-a te na awng un ci ta leh kuamah awng zo om lo, kuamah khekhai zo om lo, kuamah khutlam khutkhai zo om lo. Tua in ah Pasian in ah Joshua tungtawn in ah a hun tawh, ahi na, a mi tawh kuate in bang hih ding, bang hun in ah bang sem ding cih pen Pasian limtak in ah na vaikhak ahi ve. Awng un, ci-a kong sawl matengin note awng loin, na aw uh zong na kizasak kei ding uh a, halleluiah, na kam panun aw khat beek gingkhia lo ding hi. Halleluiah. Kician mahmah hi ve Topa vaihawmna pen maw. Limtakin damtakin na sim lecin, Jericho kulpi sagih vei kikimkotin, a kulhteng kicim ziau ci bangin ngaihsun kei in. Kicim mah hi. Ahi zongin a kicim nadingin ah Pasian in ah bang lampi, bang neilan, bang mipung teng suaikhol a, bang gelkholhna teng nei a, a mite tung bang teng vaikhak a, a mite in Pasian bangci dan ah Pasian gente mang hiam cih pen tua tak ciangin ah a pianzia tel pan ding hi ve. Vial sagih khit ciang Jericho a puk ziau hi dek lo. A puk nadingin ah mite in bang sem hiam? Pasian thu mang uh hi. Halleluiah. A makaipa Joshua i lamlahna mang uh hi. Tua banga thumanna hong om ciangin ah na lamdang piang thei pan ahi ve. Halleluiah. I pawlpi sungah zong na lamdang hoih tampi piang lai ding hi. Bang hang hiam cih leh kithuman i hih manin ah Topa in ah i mimal nuntakna, i innkuan sung nuntakna, i pawlpi bup ah na hoih tampi piangsak lai ding hi cih pen ka upna hi. Halleluiah. Topa in sem thei hi. A sem thei Topa, a pawlpi mite i kimakaihna ka muh tak ciangin ah kithuman diamdiam i hih manin, hih pen daupai huai hi. Pasian in zong hih bang kimakaihna, hih banga kithuahkhopna pen a gimnamtui sa ahih manin, nakpi takin ah i pawlpi sungah na hoih tampi piang ding a, mi lawhcing tampi piang ding a, mi khangto tampi tak piang ding hi hang. Zan diakin ah i pawlpi a dingin ah van kisamte i lei nadingin ah i bawl a, sayan i bawl tak ciangin ah 8000 val, 9000 dektak kisam hi. A tu-in ah i neih zahzah pawlpi sum tawh sem ni ci leng kisem zo lua hi, kisem zo lua hi. Ahi zongin ah Khristian nuntakna i cih pen upna tawh kalsuanna ahih manin, a omsate tungah kinga hi lo-in ah, Topa in hong pia thei hi cih upna tawh kalsuanna, Topa in sem thei hi cih upna tawh nuntakna ahih manin, hih bangin ah van kisam teng a lom a lomin ah, 200 ta, 300 ta, 1000 ta, 2000, 3000 in ah i sehsa tak ciangin ah, a piakhia nuam kituh ziahziah in ah, ni khat thu in ah 8000, 9000 val ngah hi hang. Halleluiah. I kithumannate ka ngaihsut tak ciangin ah, Pasian ei sang lungkim zaw ding a, Pasian biakpiakna pawlpi, hih zah in ah a lam nuam, hih zah in ah a lungam, hih zah in ah a piakhia nuam mihing hih zah bang i om mawk pen, nai ni khat zong hi kei, nai khat sungin ah i pawlpi sung pan 8000 val kingah ziau cih mawk pen, hih pen Pasian hoihna hi. Halleluiah. Pasian in ah i pawlpi sungah na sem ahih manin, sum hih zah nai khat sungah kaihkhop ding pen a baih lo ding thu hi. Ahi zongin ah Topa a muangte a dingin ah a hi thei lo khat beek om lo hi. A piang thei lo khat bek om lo hi. A piang zo lo zong khat bek om lo hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah hampha kisa ngiat hi a. Hampha kisa ngiat ding hi teh. Amen. Bang hang hiam cih leh nang pen, ei pen leitungah sih sawm nai lo lua hi hang. Nuntak sawm lai mahmah, hanciam mahmah sawm lai ahih manin ah Topan i maban kum tampite ama khut sungah om hi. Ama sungah tu laitaka sep dingte na sep mengmeng tak ciangin ah, na sep lai maban dingte zong na upmawhna zah sangin ah Topan ah mavanna hong pia ding hi zen ahi ve. Halleluiah. Topan tua dingin ah thupha hong pia ngiat ta hen. A banah bang na ci lai hiam cih leh na i simna sungah, na aw uh zong na kizasak kei ding uh a, na kam panun aw khat beek gingkhia lo ding hi ci hi ve. Lam khat pan gen ni ci leng sikan neih mahmah kul hi. Pasian na lamdang hong pian theih nadingin ah sikan zong kisam mahmah mawk hi. Ut le hih, ut kei hih lo, ut bangbang cih tawh Pasian na sem lo a. Tuni-in ah na nuntakna sungah na lamdang khat a pian theih nadingin ah nang sep ding, nang zuih ding Topan hong pia ding hi. Tua zuih ding na sep dingte na sepna ka ahih leh na Jericho kicim lel ding hi. Halleluiah. Na haksatna Jericho, na cidam theih lohna Jericho, na mabinna Jericho, na senpi lohna Jericho kicim ding a, a kicip khiat zawh nadingin ah hih Pasian lamlahna pai vo a cih leh pai ding. Awng kei un a cih leh awng lo ding. Bangci lai hi takah na kam panun aw khat beek gingkhia lo ding hi ci ve. Ei mihingte pen gen ken a kicite a gen nuamte kici ciat ahi ve. Khoih ken kici leh khoih nuam ci ciat. Ne ken ci leh ne nuam ci ciat. Hih khoih o, hih ne o, hih sem o kici leh lah khoih nuam kikeuh lo, sem nuam kikeuh lo. Mihingte kilehtat mawk ahi ve. I kilehtat manin ah Pasian zong na lamdang bawl zuahzuah khol lo ahi ve. Tua hi ciangah Pasian zat theih na lamdang nang sungah hong pian theih nadingin ah awng nai kei o a cih leh awng lo pah ding. Pau kei o a kicih leh pau lo pah ding. Phun ken a kicih leh phun teitei lo ding. Phun teitei lo ding. Om pah khikhe ding maw. Pasian dan ahi ve tua pen. Tuate bang na gen lai hiam cih leh, awng un kong cih ciangin na awng bek ding uh hi ci ve. Pasian in ah hong khamcip den hi lo hi. I gensa mah bangin ah Pasian in ah a man bang sem ding a mi teel hi. Bang hun in ah bang hih ding a nai, mate a hun, a mi a teel mah bangin ah a hun zong limtakin ah Pasian in ah sehsa nei hi ve. Bang hun a pau ding, bang hun a pau lo ding, Pasian in ah a hun nei hi. Hong khakcip hi lo ahi ve maw. Na khantawn in pau ken cih bang hi lo ahi ve. Na khantawn in ah na aw ging ken cih bang hi lo ahi ve. Bang hang hiam cih leh Pasian limtakin ah Jericho kulpi gemgem mawk ahih man tua Pasian in gemna thusimte Jericho ten thei kha lo a, amau na lamdang a vangliatna hong kimuhkhiat theih nadingin ah a mite hong zat tak ciang pau hun om ding a, pau lo hun zong om ding hi ci-in ah limtakin ah Joshua tungtawn ah a mite na vaikhak hi. Tuate bang na gen lai hiam cih leh, awng un kong cih ciangin na awng bek ding uh hi a ci hi. A sagih veina ah siampite in pengkul a tum ciangin Joshua in mite kiangah awng un, bang hang hiam cih leh Topa in khuapi note hong pia zo hi. Halleluiah. Halleluiah, halleluiah, na awng vua le. Halleluiah, halleluiah. Pasian in ah dai un hong ci den lo hi. Kuamah pau kei un hong ci den sam lo hi. Pasian in ah hih takah ot hun zong pia hi. Otna i cih pen hih takah otna pen siampite kia bek hi nawn lo hi. Hua takah namsau tawite bek hi nawn lo hi. Israel mi bup, mi khempeuh galkap, tua kulpi a kimvel khempeuh awng ding hi mawk a hih takah. Tu-in ah Pasian otkhuan pianna a na awng nuam lo kiaukuau zelkhawk a om leh pen Israel mite adingin na lamdang piang lo ding ahi ve. Pasian in Joshua tungtawn a lamlahna dai hun a daisak in ah, pai hun a paisak in ah, khawl hun a khawlsak in ah, ot hun ciang awng un a cih tak ciang Israel mite in thumang diamdiam, kithuman diamdiam ahih manun, maw, kithumang diamdiam in Topan bang ci, Topa in khuapi note hong pia zo hi, ci ve. Halleluiah. I kithuman diamdiam nak a, i kimakaihnate, i kizuih nak leh Topa in khuapi hong pia zo hi, ci ve. Nang le kei in tua khuapi pen bang a ci nuam na hiam cih leh thupha, na vision hong tangtungsak ding hi. Tu laitakin ah na inn mun leina, na inn lam nopna Topa in hong tangtungsak ding hi. Na zuen masuan Topa in hong tangtungsak ding hi. Tua pen ei a dingin ah i mai-ah kulhpi hong kicip tak ciangin ah i ngah ding maw, i ngah ding khuapi ahi ve tua pen. Tua hi tak ciangin ah tua khuapi i lak zawh nadingin ah a thupi mahmah khuapi kimvela Israel mite kalsuan zia. Mate, namtawite thukham singkuang mai-ah pai ding. Thukham singkuang mai-ah siampi sagihte pengkul sagih tawi-in ah tuate mut ding maw. Tua khit tak ciang a ni sagih, ni na vial sagih pai ding a, kuamah pau het lo ding, kuamah awng het lo ding, pai khekhe ding, daitakin ah. A tawpna awng un hong kicih tak ciangin ah, a awng lo khat beek om nawn lo ding, veka awng ding ci mawk ahi ve. Tua pen kulhpi kisiat, kulhpi a kicip nadingin ah Pasian i geel tua hi mawk hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Topa in tua lampi zang lo-in ah pai vo le, sim vo le, na namsaute uh tawh, na teipite uh tawh pai vo ci mawk leh guai, tua Jericho kulhpi pen baih lo kha ding hi. A lak zo le zong Israel galkap tul tampi in si lo kha ding hi. Zong la zo lo kha lai ding uh hi. Mihing hatna tawh a piang zo lo ding Pasian in thei ahih manin ah, tua lampi, mate, kimakaihna lampi, Topa in tua lam totpi in ah, Topa aw, Topa makaihna a zuih nak uh leh Israel mite in ah tua damtakin ah maw, daih khikhe tawh, ahih kei leh tua makaite thuzuihna tawh Topa in gualzawhna pia ding ci. Tua ahih manin ah haksatnate tungah gualzawhna bangci ngah ding hiam cih thu a gen hi a. Khatna sungah Topa tawh, Topa le a pawlpi tawh, mite tawh limtak kizopna tawh haksatna kan zo ding hi hang. A nihna ah i gen bang hiam cih leh thungahna, ahih kei leh kimakaihna, ahih kei leh thumanna i neih tak ciangin ah i mai-ah Jericho, haksatna Jericho kulhpite hong kicim ding hi ci-in ah, thu nihna a gen nuam hi hi. Tua bang danin ah Pasian in ah galdona na neihpih ngei lo ahi ve. Kum 40 sung gal a do hi a Israel mite. Gampalak a a pum om cip hi tuan lo, gal do lai sawnsawn uh ahi ve. Gal khong om kei bek le phadawm ve maw. Gampalak a om lai, tui duh, dangtak an duh, bang tuak lai uh hia, gal tuak lai uh. A nawknawkna uh ah mite zong na na mawk kei lo, na nawk. Kidona vive tawh tua ciang a na tungto hi-in ah, tua Jericho a lak bang un ah galzawhna cih bang om ngei lo ahi ve. A lamdangpi khat hi tua pen maw. Pasian in ah kum 40 sungah galte zong na na zo mah uh. Ahi a neilan kibang lo. Tua bang neilan a hih sese cih mawk pen a lamdangpi khat hi. Tua ahih manin ah Pasian kiangah maw, mihingte i lungkham mahmah laitakin ah Pasian kiangah lam tampi tak om cih hong musak ahi ve. Mihing lam pan lamet bei cih nading thei lo in ah khakunin i om laitakin ah Pasian tung pan lametna, Pasian in lampi hau mahmah hi a ci nuam hi ve. Pasian in septheihna lampi na khauh mahmah hi ci thu hi. Tua ahih manin ah hih takah a tomin ah gen i ci lehang, Israel mite gualzawhna bang hiam cih leh, a tomin ah thumanna, na khan chin, mate. Thumanna hi lai ve. Obedience is the key. Tua ahih manin ah nang zong mi gualzo na ut leh, aina, mi lawhcing na ut leh, na haksatnate na kan zawh nop leh, na vision te a tangtung na ut leh, tu laitakin hong makai siate zahtakin, na sianu zahtakin. Hih bang ka cih ciangin ah a kei a gen nuam hi lo ka hi maw. Na nasepna munah an sai zong hi kha ve maw, van zuakna zong hi kha ve. Nang sangin a senior zaw, a kei a makai khat zahtak photphot in. Zahtak hi bek lo in ah hong sawlte thu mangin kuang va sawp a cih leh sawp pah lel. Nin phiat a cih leh phiat pah lel. Ekbuk sawp a cih leh sawp pah lel. Ken hih nuam keng, kei tua bang sia ne keng khawng na cih vial leh pen na level kah ngei lo ding. Nang tawh kitan ta kei leh nang sawp dingin neu kei ta mah leh nang sanga a lianzaw khat in ah hong sawl photphot nak leh sem photphot lecin nang a dingin ah hong khan zakhanna promotion na ngah tak ciangin ah level nih level thum nangawn Topa in hong kansak thei ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah thumanna pen nakpi takin a thupi a, pawlkhatte pen ngaihsunsun mate, lungsim khawng ngaihsun thu kigen leh ngaihsunna tawh hun bei, sem ding maw, sem lo ding maw, pia ding maw, pia lo ding maw, pai ding maw, pai lo ding maw cih khawng tawh hun bei, ngaihsunna tawh omcip, ngaihsunna tawh tutu in a tucip den hi ve. Tuni in ah a aw na zak leh na man ziau ding ahi ve. Tua na man photphot nak leh na nuntakna sungah kongkha khat a kihon nang hi pah ahi ve. Hong dal thuap thum a phak leh thuap khat kisia ta, kihong khin ta, thuap khat, thuap nih, thuap thum a vek a thumanna tawh a vek a hong phei mang lai ding. Tua pen Topa deihna hi. Tua ahih manin ah haksatnate tungah gualzawhna i ngah theih nadingin ah thumanna limtakin thupi a, thumang lo in ah i nial pahpah pen i maban kikhak lian hi. Thumanna i cih ciangin ah ei sangin ah a pil zaw, a za lian zaw cihte bek hi lo hi maw. Nang sangin ah a hai zaw khat zong hi kha ve. Nang sangin ah a tei lo zaw khat zong hi kha ve. Zong na thupi simkhol loh mi khat in zong tua va la pak sin aw, ai na, tua hong puak sin aw, tua hong lei sin aw, hong ci hun om ding ahi ve. Na puak loh hangin ah, ama khasiatna hangin ah nang a ding lauhuaina om khol lo napi in, tua takah hong kisawl khat na man loh pen na ma khat a kikhak na hi ve. Na theih loh sungin ah na hai muh phial zongin mate, a pil zaw kei phial zongin ah, a deih mahmah khat, a kisam mahmah khat hong vaikhak a, na hihsak nop loh pen nang le nang kongkhak a kibehlap na hi ve. Maw, tua ahih manin ah thumanna, obedience i cih pen thupha san nadingin a hoih mahmah thupha lampi, haksatna i tuah leh zong i gualzawh nading lampi ahih manin thumanna pen limtakin ah i zuih zawh ding pen thupi hi. Tua le a thumna le a tawpna tuni a dingin ah haksatnate i kantan zawh nadingin ah bang kisam hiam cih leh upna ahi hi. Upna. Maw, upna lo tawh Pasian kilungkimsak zo lo hi ci ve. Tua ahih manin ah nang tua upna i nuntakna sungah la zel dingin ah paikhia zel ding cih bang hi lo, um zel ding, pai zel ding cih bang hi lo, i nuntakpih ding, i neih det ding ahi ve. Tua ahih manin ah Lai Siangtho a lian 6 a neu 20, 21 sim ni maw, Joshua sungah. Tua ahih ciangin mite awnga pengkulte kitum hi. Mite in pengkul aw a zak phetun nakpitakin awng uh a, kulhpi kicim mai-in mi khempeuh amau mai ciatah tangtakin khuapi sungah pai uh a, khuapi a la uh hi. Tua ciangin amaute in khuapi sunga om khempeuh, numei le pasal, a moi a ham, bawngtalte, tuute le late khempeuh namsau tawh that mang khin uh hi, ci. Tua i Lai Siangtho simna a thupi diak ka sak bang hiam cih leh, otna i cih pen gualzawhna lim hi limlim ahi ve maw? Ahi zongin ah Pasian in ah Joshua zanga na tua ci uh le tua ci ding ci-in a gen mate, a tise in a veksekin ah Joshua in zong tel zo nai lo ding hi. Joshua in zong tel lo ding ahih teh mipite in bel tel khol het lo ding cihna hi ve. Tua in ah Joshua tungtawn ah a kalsuan zia ding, kulhpi a kalsuanpih zia ding a gengen hang Joshua in zong tua ciang bek mah a thei, a kigen ciang bek mah a thei hi a, A ban theih tuan lo ahi ve. Ahi zongin a thupi mahmahna bang hiam cih leh Joshua in ah Pasian gen khempeuh um. Um na ci vo leh um. A um manin mihing tha tawh piang lo ding a lian mahmah kulhpite kicim hi pan ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah mipite hong ot zai mawk uh ciangin ah tua zong pen upna hi mawk ahi ve. Na ngaihsut lecin hih ot hangin ah cikmah ciang ah bangmah piang ken ci a, mihing awng a kulh kicim cikmah in thei ngei keng a ci ding pawl zong om mai ding ahi ve maw? Otna tawh kulhpi kicim ding hi leh hih zah hih bangin gamtat kul kei, hih pen zuau bulom tang hi, um kei lo ing a ci zong tampi om ding hi. Ahi zongin ah Joshua in ah makaih, awng un kong cihte awng ding, ahi na, dai ka cihte dai ding, pai ka cihte pai ding, khawl ka cihte khawl, tu ka cihte tu. Joshua i makaihna pen Israel galkapte in ah zui lianlian mawk ahih manin ah dai a cih leh dai, awng a cih leh usa awng ziahziah pah mawk ahih manun ah tua Jericho kulhpi a cimsak pen otna zong hi mah, otna zah sangin ah a thupi zaw bang hiam cih leh upna hi ve. Halleluiah. Tua otna awgingte vang tawh Jericho kulhpi a cip theih nadingin ah i lungtang sungah upna i neihna hi ve. Pasian hong makaih hi, Pasian i piak hi, Pasian lamlahna hi ci-in ah mite in hong up tak ciangin ah tua upna in ah a kulhpi a cimsak hi ta hi ve. Halleluiah. Tua ahih manin Pasian adingin ah a haksa khat bek om lo hi. Pasian adingin ah Jericho kulh bangzah sah, pi bangzah sah, nungkal in ah Jericho kulh a sahna pen mita 2 ci ve maw, pi 6 hi zen ahi ve. Kulh i sahna pi 6 hi, a sahna pi 13 bang ci mawk ahih man tua mawk pen sem tupi cihte pawl a pa lo a, ahi na, bulldozer khawng tawh sem leng bel piang ve. Ahi zong tuate ahi lo, tua kulhpi tua zah a sah, tua zah a lian, otna tawh kicim cih mawk pen tua otna koi pan hong pai hiam cih leh upna pan ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian adingin ah a kulh bangzah a gol cih thupi lo hi. A piatana pen mihingte hi ve. Mihingte in ah a sem thei pa i um hiam? Ahi na, a sem thei pa i um hiam? A bawl thei pa i um hiam? Ei pawl pen ki-um nuam lo mawk hi ve, ki-um nuam lo se hi ve. A minthang vangvang pian khawng hi leh bel um hathat sam in ah, a minthang zo lo pawl in ah ka gen uh ciang a ki-um zo lo mawk ahi ve. Tua ahih manin ah up ding a kilawm Lai Siangtho bulphuh hong kigen tak ciangin ah um ding. Maw, um pah leh tua upna hangin ah Jericho ahi na, na kulhte hong kilamdang ding ahi ve. Uplahna i neih tak ciangin ah na lamdang piang lo hi bek lo in ah, eimau sung mahmah zong, bang ci hong kan, hong vial, a thuap a thuap in ah om semsem ahi ve. Tua ahih manin ah khat i thugen pen upzawhna, muanzawhna neih tak ciangin ah, a genpa adingin ah zong gen ding kibehlap in, a umta adingin ah zong up ding kibehlap in ah, tua tawh thupha kibehlap toto cihna hi ve. I level sang toto, sang toto cihna hi ta hi ve. Tua ahih manin ah i lasak tak ciangin ah bang ci ta, na up, na muan ngam zah na ngah a cih mah bangin ah Israel mite in zong a up zah khat uh thupha a sang. A muan ngam na zah khop in ah Pasian in na lamdang bawl in ah Jericho kulhpi kicim ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah ei mihingte, ahi na, i buaina, i upna mahmah zangkhia lo. A tawng dong a piang ding i theih ciang um pan hi ve, tua pen upna hi lo ahi ve. Mate Hebrew lian 11na sungah upna i cih pen i muh theih nai loh, ahi na, upna i cih pen a tawng dong i tel nai loh, i muh nai loh, i lawn theih nai lohte piang ding hi, piang thei hi ci-a upna pen bangci, upna hi ci pan ahi ve. Ei bel koi sin on le ahi takpi diam ci-in ah lawng phot in ah, i lawn khit ciang a tua leh um ning ei ci pan mawk hi ve. Tua pen Upna hong sasa lai hi dek lo, tua pen upna hi lo. Muhna tawh kalsuan nai ve. Pasian deih pen muhna tawh kalsuan nai lo. Bang e, bang tawh? Upna tawh kalsuanna. Pasian in hong deih pen tua hi ve. Tua in ah Hebru lian 11 a neu 30na sung bang na gen hiam cih leh, Israel mite in Jericho khuapi ni sagih sung a kimvel khit uh ciangin a kulhpi a cipna zong a upna uh hang mah ahi hi, ci hi ve. Halleluiah. Jericho kulhpi aina ni khat in a vial khat ta kimvel vial guk ni guk sung, a ni sagih ni in a vial sagih a kimkotna zong bang a ci a, bang ci ta, upna hi ci hi ve. Tuate bang na ci lai, a kulhpi a cipna zong a upna uh hang mah hi ci hi ve. Jericho kulhpi a kicipna pen amau thahatna hi a cina. A galhiamte uh a hoih man hi a cina. Ci dek lo hi. Jericho kulhpi a cipna pen a upna hang mah uh ahi hi ci hi ve. Na upna in na lamdang piangsak ding hi. Ka nuntakna sungah na lamdang piang hi na cih leh um in, aina, na tungah hong kigente um in. Biakinn ah na siate, na siamah teng thugen um in. Ama thugen a leh um keng khawng na cih se pen na nuntakna sungah nang le nang a kikan hi cina. Aina, kikankan lecin ama khan tawh kikilh na hi ve. Bangmah in ah hong nawk thei lo ding. Tua ahih manin na lamdang a pian theih dingin na umsuk thekthek ding. Aina, pia in hong dim ding hi hong kicite umsuk pah, pia lecin hong dim takpi ding hi pah hi ve. Aina, piakkhiatna 100 200 piakkhiatna, khasim in ah i sehsuah piakna khawng, sumpi piakna khawng ei a sa mawk in ah, mate, en humte ta in ah ei utna zang hi ve. Piakhia lecin thupha om hi hong kici tak ciangin ah, Lai Siangtho gen ahih manin ah, pia lecin nang thupha ding hi pah hi ve. Na upna lam toto ding cin ah, ni khat ni ciangin ah na muh theihna le upnate, na muh theih upna hong piang ding hi pan ahi ve. Tua ahih manin ah, tu sun in ah, ute naute, i kihanthawn nopna, i nuntakna sungah haksatna, lungkhamna a tuak ngei lo kuamah om lo hi hang. A nei lo zong kuamah om lo hi hang. Kei bang nidang lai-in ah America gam a tungte khawng haksatna peuhmah om nawn lo ding a um phial ka hi ve. Gam thumna i tun khit khawng ciangin ah, lungkhamna khawng om nawn vet lo ding, mi khempeuh tawh kilem ding, mi khempeuh nuam mahmah ding, cih khawng dong a um ka hi ve. Na na hi peuhmah lo leitung ahih manin ah, haksatna bei lo, haksatna om lohna leitung ah khat beek om lo hi. Tua ahih manin ah, koi gam koi gam ah om ta lehang, ei puak khop ciang haksatna kinei ahih manin, tua haksatnate tung gualzawhna ngah in ah, aina, i nuntakna thupha a i san theih nadingin ah, nambat khatna, Pasian tawh limtakin a kizom a, Pasian tawh na kizop takpi leh mite tawh, a pawlpi tawh limtak na kizop ding a thupi ahi hi. A pawlpi tawh la kizom nuam lo in ah, a mi tawh la kizom nuam lo in ah, Pasian tawh limtak kizom ung cih bang om thei lo hi, zuau pipi hi. Pasian tawh limtak a a kizom taktak mite, a pawlpi tawh leitungah, aina, hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding hi, a kici, a cihsa mah bangin ah, Pasian lam pawlpi tawh limtak a kizop ding a thuman ahi hi. Nambat nihna bang gen hiam cih leh, haksatnate tungah gualzawhna i ngah theih nadingin ah, thumanna, aina, thumanna, thupiakna, nang sep ding tua na sem sin aw, aina, tua va bawl sin aw, tua hong lak o. Tua dan nengneng sawlna na man tak ciangin ah, a nengneng a sawlna no khat na man pen a thupi a ding a nang pen hong kilam toto hi ta na hi ve. Tua ahih manin ah obedience, thumanna, နာခံခြင်း pen nak thupi mahmah ahih manin ah, နာခံခြင်း pen nang in a thupha sanna hi bek lo in ah, nang mahmah zong na nuntakna sungah a sangzaw, a hoihzaw in ah promotion na ngah nadingin ah, Pasian in ah a na koih pen thumanna, နာခံခြင်း step hi. Tua step na zawh leh nang a dingin ah na khantoh nading kongvang a kihong hi ta hi. A thumna gen pen bang hiam cih leh upna hi. Upna lo tawh Pasian kilungkimsak thei lo ci ahih manin, Pasian lungkimna na ngah nop leh upna tawh kalsuan in. Muhna tawh na kalsuanna nusia inla, Topa in hong pia ding hi cih na up leh piakhia ngam in. Tua pen leitungah na nuntakna kum tampi tak na zat ding, na nuntakpih ding ahi hi. Topa in ah i genna kammal tungtawnin tuni in ah a thakin ah mimal kim innkuan adingin ah thupha hong pia ta hen. Amen.